Wel, fel wedodd Geraint, da ni'n parhau yn leak. O'n i'n meddwl bydde hwnna'n yn braf gan bod ni yn leak yn barod, ac yn enwedig nawr yn edrych ar y darn yma, oherwydd fod hi'n sul y blodau neu sul y palmwydd, fel byddech chi falle yn dweud yn Saesneg. A beth sy'n special am hynny? Wel, dyma sydd yn marcio dechrau'r wythnos. Bydde rai yn galw'n falle Passion Week. Yr wythnos lle mae Iesu yn mynd mlaen i gael ei groesoelio a union wythnos cyn yr atgyfodiad. Mae e'n ddigwyddiad pwysig yn hanes yr eglwys, a felly mae'n bwysig bod ni'n nodi beth sy'n cael ei amlygu ni fan hyn fod Iesu'n dod mewn i Jerusalem ac yn cael ei gydnabod yn frenin yr Iddewon. A y cwestiynau dyn ni'n mynd i ofyn mewn gwirionedd yw, beth mae'r ymdaith fuddugoliaethus yma'n dangos i ni heddi neu'n ei ddysgu i ni. A tri pheth dyn ni'n mynd i edrych arno. Yn gyntaf, pan mae'r arglwydd yn gaddo, mae e'n cyflawni. Yn ail, mae Iesu'n frenin annisgwyl, ond dyle bod nhw wedi bod yn disgwyl. Mae Iesu yn drydydd wedyn yn frenin sydd yn galaru. Mae Iesu'n frenin sydd yn galaru. Just cyn hynny, nath chi sylwi falle, mae Iesu ar y daith yn y darlleniad, nath chi sylwi yn stopo ac yn cyrraedd yn agos i, mae'n dweud wrthyn ni, Bethfage a Bethania, ger y mynydd a elwyr o lewydd, adnod 29 os sylwch chi yn eich Beiblau. Mae'r digwyddiad yn dechrau fan hyn wrth fynydd yr olewydd. A mae hynny yn ddiddorol. Mae gymaint o bethau pwysig ym mywyd Iesu yn digwydd ar fynydd yr olewydd. Mae bron fel petai lot o ddigwyddiadau lle mae Iesu'n amlygu rhywbeth o'i natur neu bwrpasau yn digwydd ar fynydd yr olewydd. Does dim byd yn special am fynydd yr olewydd, ac eto, dyma'r lle oedd Iesu gardd Gethsemane. Dyma lle nath Iesu esbonio i'w ddisgyblion beth fydd yn digwydd ar ddiwedd amser, yr Olivet Discourse, byddwch chi'n galw fe'n Saesneg. Dyma lle nath Iesu esgyn i'r nefoedd. A dyma yn ôl Secharia 14 adnod 4 fi'n credu yw, mae'n dweud y bydd Iesu yn dod yn ôl hefyd i fynydd yr olewydd. Ac eto, dim byd yn special am yr ardal, ond eto, mae yna rhywbeth yn dweithio ni, falle pan mae rhywbeth yn digwydd ar fynydd yr olewydd, mae e'n aml yn rhywbeth sydd yn sylweddol, yn rhywbeth lle mae Iesu eisiau i ni sylwi arno, ac i ni osod ein golygon ar beth sy'n digwydd a bod yn alert, felly, yn effro i'r hyn sydd yn digwydd yma. A felly, dyma'r olygfa, mae Iesu ar fi'n dod mewn i Jerusalem, a mae yn galw ar y disgyblion fan hyn yn y cyfrif yma i fynd a nôl yr asyn, iddo fe allu cael mewn ac yn y blaen ac yna bydd e'n mynd mewn i Jerusalem. A'r pwynt cyntaf pan mae'r arglwydd yn gaddo, mae e'n cyflawni. Mae'n bwysig gweld, mae'r arglwydd eisiau ni i sylwi ac i ddod i ddeall fod e'n eirwyr, fod e'n trustworthy. Pan mae e'n gaddo rhywbeth yn ei air, mae e'n cyflawni. Mae'r cyfri yn Mathew o'r hanes yma yn enwedig yn amlygu'r pwynt yna i ni. Mathew 21, adnod 4 a 5. Digwyddodd hyn fel y cyflawnid y gair a lefarwyd trwy'r proffwyd, dywedwch wrth ferch Seion, wele dy frenin yn dod atat, yn ostyngedig ac yn marchogaeth ar asyn, ac ar ebol llwdn a nifael gwaith. Hynny yw, mae'n cyfeirio ni nôl at Secharia 9. Fi'n gwybod chi'n gwybod hyn, ond mae'n bwysig cofio, mae Duw fyna trwy Secharia yn gaddo, edrych, dwi'n mynd i anfon brenin i chi. Dwi'n mynd i roi y brenin yma i chi, bydd e'n dod, a bydd e'n dod yn ostyngedig, bydd e'n dod ar asyn, bydd e'n dod i ganol eich pobl chi, ferch Seion, Jerusalem. A mae'n bwysig sylwi mae Iesu yn cyflawni'r hyn sydd wedi cael ei ragdweud fan hyn. Mae e'n syml, mae e'n bwysig. Mae Iesu'n cyflawni yr hyn a ddawyd i'r bobl oedd yn darllen ac yn derbyn ar y pryd yn yr Hen Testament. Pam fod hwnna'n bwysig? Wel,
dyw'r arglwydd ddim eisiau ni fod yn y tywellwch am y pethau yma. Dyw'r arglwydd ddim eisiau ni fod yn anwybodus, mae eisiau ni wybod. A mae eisiau'r disgyblion wybod mai fe yw cyflawniad yr addewid yma. Mae'n ddiddorol i fi fod y disgyblion yn mynd ati i gymryd rhan mewn gwirionedd i gael front row seat i beth sy'n digwydd. Gallai Iesu fod wedi mynd yn ôl asyn i hunan. Gallai fe? Gallai fe fod wedi penderfynu galw ar asyn i ddod. Mae gyda fe awdurdod dros y synod. Gallai fe wedi gwneud unrhyw beth o ddim moyn. Ond beth mae'n gwneud yw mae'n cynnwys y disgyblion yn y broses yma i amlygu iddyn nhw. Edrychwch, mae hyn yn mynd i ddigwydd yn unol â gair Duw. Mae hyn wedi ei drefnu a fi'n mynd i wneud yn siŵr bod chi'n rhan o hynny mewn ffordd anhygoel. So mae'n danfon y disgyblion ac yn dweithio nhw, ewch nawr i nôl asyn, ewch chi ffindio asyn yn y lle, yn y pentre bach yma, ac os di rhywun yn gofyn i chi pam bod chi angen asyn, gwedwch wrthyn nhw, mae ar y meistr ei angen. A chi ni wedi clywed hwnna gymaint o weithiau nag i ni fel Cristnogion, ni'n gwybod yr hanes, ond os ych chi'n aros am funud ac yn meddwl, mae'n eitha bonkers beth sy'n digwydd. Achos beth sy'n digwydd yw, mae'n galw ar y disgyblion i fynd ac a nôl rhywbeth sydd fel, ar y pryd, bydde fe'n debyg i gar, rhywbeth fel yna, mode of transport, rhywbeth mor bwysig a hynny i rywun. Ond nhw'n defnyddio asynod ac oedd e'n rhan mor bwysig o'i eiddo nhw. A felly, be mae'n dweud yw, ewch i'r pentre yna draw, dychmygwch y sîn, ewch i'r pentre draw fyna, ewch i nôl yr pick-up truck draw fyna, rhywbeth fel yna, achos oedd e'n workhorse o ryw fath, yr asyn. Ewch i ôl hwnna fyna, ac os yw perchenog hwnna yn gofyn i chi beth chi'n neud, pan bod chi'n cymryd yn pick-up i, gwedwch wrthyn nhw, mae'r meistr ei angen e. Chyfo, os byddech chi y perchenog, hang on, yn asyn ni yw hwn, beth ych chi'n meddwl ych chi'n neud yn cymryd yn asyn ni? Dwi ddim yn eiddo i chi. Fi yw meistr yr asyn yma. Ac eto, yn unol â bwriadau y cynllun Duw, maen nhw'n cael gweld Duw yn agor y drws ac yn lliwio popeth mewn ffordd lle mae popeth yn cwmpo i'w le, lle mae'r perchenog yn dweud, oce, iawn, carry on. Wrth gwrs bod chi wedi dod i nôl fas i ni ar gyfer y gwaith yma. Allwch chi ddechmygu, y disgyblion hyd yn oed falle yn teimlo'n bach, yn ofnus i fynd a cymryd asyn rhywun arall o bentre arall, ac eto mewn ffydd maen nhw'n fodlon gwneud. Be maen nhw'n gweld yw pwrpasau Duw yn cwmpo i'w lle o flaen i llyged nhw. Ac yn yr un ffordd wedyn, maen nhw'n dod mewn a maen nhw'n gweld nid yn unig nhw, ond y tyrfaoedd yma yn plygu glin ac yn cydnabod Iesu yn frenin ar y pryd. A mae yna anogaeth i ni fyna, dos e, i ni'n cael bod yn rhan o'r arglwydd yn cyflawni ei bwrpasau, fel y disgyblion. Dyw e ddim yn gwneud e ar wahân i'r disgyblion, mae'n gwneud nhw yn rhan o'r cynllun. Na chi fendigedig yw hwnna. Pan mae'r arglwydd nawr heddi yn cyflawni ei bwrpasau, yn adeiladu ei eglwys, yn cyflawni hanes iachawdwriaeth yn ôl ei fwriadau, dyw e ddim yn gwneud e ar wahân i ni, mae'n gwneud e gyda ni. Dyn ni'n cael bod yn rhan o hynny. A mae hwnna'n fendigedig, nag yw e? Bod ni'n cael bod yn rhan o waith yr arglwydd. Gwaith sofran yr arglwydd yn dal i gyflawni ei bwrpasau a rhai addewidion hefyd wrth gwrs. Ond y wers fawr fan hyn yw, does dim rheswm o gwbl i ni amau addewidion yr arglwydd, a pinnau fydden nhw'n cael eu cyflawni neu ddim, oherwydd mae'r arglwydd yn eirwyr. A drwy gydol hanes mae wedi dangos hynny i ni. Ac felly, am yr addewidion sydd ddim eto wedi cyflawni, beth mae hwnna'n golygu? Wel, mi fydd ein ei cyflawni nhw. A mi ddylai fod ni'n llawn hyder a excitement, cyffro wrth feddwl, dwi'n edrych ymlaen at weld cyflawniad yr addewidion yma. Dwi'n edrych ymlaen i weld sut fydd yr arglwydd yn gweithredu ei bwrpasau fan hyn a fan arall. Mae'n fendigedig. A nag yw yn fendigedig hefyd wrth edrych yn ôl bod ni'n gallu gweld mae'r arglwydd wedi rhoi'r addewidion yna yn yr Hen Testament fel bod nhw'n gallu adnabod Iesu pan mae e'n dod. Fel ei bod nhw'n gwybod pwy i edrych mas amdano.
Mae Zecharia 9 yna mwyn iddyn nhw allu gweld pwy yw Iesu. Nawr, mi fyddwn ni'n symud ymlaen i weld y tristwch o beidio edrych ar yr holl addewidion ac i beidio dal gafael ar yr holl ddarlun nesaf, ond sylwch, yn ei ras, yn ei drigaredd, mae'r arglwydd wedi rhoi yr holl addewidion yna, yr holl broffwydoliaethau yna yn yr Hen Testament, fel pan mae Iesu'n dod i ni'n ei adnabod e. Mae chydig bach, sa'n gwybod, os chi'n mynd i gwrdd ar rywun am y tro cyntaf, chi eisiau gwneud yn hawdd iddyn nhw eich adnabod chi, chi'n disgrifio'ch hynna, nag i chi. So, os mae Rhiannon yn mynd i gwrdd â fi am y tro cyntaf, Rhiannon ddal llygad fyna, gwallt pinc, mae hwnna'n rwydd nag yw e. Os mae rhywun yn dod mewn fan hyn, fi yw'r un da gwallt pinc, mae hwnna'n fod yn rwydd nag yw e, i rywun i adnabod hi. Ac yn yr un ffordd, i ni'n rhoi disgrifiadau. Beth yw'r holl broffwydoliaethau? Disgrifiadau o'r Meseia. Na chi fendigedig yw e, bod ni'n gallu edrych yn ôl a gweld, a bod nhw'n gallu edrych yn ôl a gweld, sut i ni'n gwybod? Sut i ni'n gallu gwybod gyda sicrwydd mae Iesu yw'r un? Y Meseia, yr achubwr, mab Duw. Oherwydd bod e'n matcho lan gyda popeth sydd wedi cael ei ragddweud amdano fe. A clod i'r arglwydd am hynny, fod e yn ei ras eisiau ni gael sicrwydd o hynny. Nawr, yn ail, mae Iesu'n frenin annisgwyl, ac eto dylse fe ddim wedi bod. Be dwi'n golygu gan hynny? Wel, fel o'n i'n dweud, mae'r holl broffwydoliaethau am pwy yw Iesu wedi cael ei roi iddyn nhw yn yr Hen Testament. Ac eto, pan mae e'n dod, mae reality pwy yw Iesu yn annisgwyl iddyn nhw. Mae nhw'n disgwyl brenin gwahanol i'r brenin yw Iesu. Dylse bod nhw ddim, ond maen nhw. Pam? Wel, oherwydd bod nhw ddim wedi dal gafael ac wedi credu'n gyfan gwbl ar pwy mae'r Hen Testament, pwy mae Duw yn yr Hen Testament wedi amlygu yw y Meseia. A felly, beth sy'n digwydd? Mae Iesu'n dod mewn i Jerusalem a mae pawb yn dechrau moli Duw. A maen nhw'n rhoi ei mentyll lawr ar y llawr, a maen nhw'n rhoi y palmwydd lawr ar y llawr, a maen nhw'n cyhoeddi, bendigedig yw'r un sy'n dod yn frenin yn enw'r arglwydd, yn y nef, tangnefedd ac ogoniant yn y goruchaf. A mae'n swno'n gret nag yw e. Maen nhw'n cydnabod e'n frenin sy'n dod yn enw'r arglwydd. Ydyn nhw'n gywir? Ydyn. Maen nhw'n hollol gywir gyda beth maen nhw'n dweud. Maen nhw'n croesawu Iesu sydd yn frenin, sydd yn dod yn enw'r arglwydd. Maen nhw'n rhoi y red carpet treatment iddo fe, na'r pwynt yr mentyll a'r palmwydd ar y llawr, cydnabod un sydd yn frenhinol yn dod. A maen nhw'n moli Duw. Maen nhw'n cydnabod Iesu'n frenin. Ond chi'n sylwi yn adnod 37 pam maen nhw'n moli Duw? Dechreuodd yr holl dyrfa ei ddisgyblion yn ei llawenydd foli Duw a llais uchel am yr holl wirthiau yr oeddent wedi ei gweld. Chi ddiddorol, maen nhw'n moli Duw am yr holl wirthiau maen nhw wedi gweld trwy Iesu. Os chi'n edrych ar Ioan 12 yn enwedig, mae'n sôn lot, a byddwn ni'n edrych bach ar hwnna heno, ar y ffaith bod nhw'n moli Duw am y gwirthiau, a bod nhw'n dod oherwydd bod wedi atgyfodi Lazarus yn benodol. Mae dyna pam oedd y dyrfa wedi dod. Sa'n gwybod os yw hwnna'n taro chi nod, ond mae'n rhyfedd na gweud, maen nhw'n moli'r arglwydd am hynny. Beth dyn nhw ddim yn dweud yw, dyn ni'n dyfoli di arglwydd am ddarparu brenin sydd wedi dod i ddelio gyda'n pechodau ni. Dyn ni'n dyfoli di arglwydd am un sydd wedi amlygu ei hunan i fod y gwas yna ni'n darllen amdano yn Eseia wedi bod yn mynd trwyddo sawl tro yn yr wythnosau, yn y misoedd diwetha. Nid y gwas sydd wedi dod i ddioddau oherwydd ein pechod ni, i'n rhyddhau ni. Na, yr un sydd yn gwneud gwirthiau. Ac wrth gwrs, mae e'n un sydd yn gwneud gwirthiau. Ond beth ni'n dod i ddeall yw mae ei dealltwriaeth nhw a'i golwg nhw Iesu yn anigonol. Maen nhw'n gweld pwy yw e yn rhannol. Ydy, mae e'n dod yn enw'r arglwydd. Ydy, mae e'n frenin. Ond pa fath o frenin? I ba bwrpas mae Iesu wedi dod?
Os fyddech chi wedi gofyn i'r Iddewon, beth mae Iesu wedi dod i wneud, beth fyddai ateb e? Wel, i ddelio gyda'r bobl yma Rhufeiniaid, y gelyn. Os fyddech chi wedi gofyn iddyn nhw, beth yw'n problem mwyaf ni? Bydden nhw wedi dweud, nhw, y Rhufeiniaid draw fyna. Maen nhw'n gwasgu arno ni, mae eisiau rhyddid arno ni, mae eisiau achubiaeth arno ni, mae eisiau heddwch yn ein gwlad ni oddi wrth y bobl ddrwg yma. Ond mae hwnna'n anghywir. Nid dyna eu problem penna nhw, a nid dyna pan mae'r Meseia wedi cael ei ddarparu, wrth gwrs. A pam ni'n gwybod hynny? Wel, i ddechrau, ni'n gwybod fod yr Israeliaid wedi profi y math yna o ryddid o'r blaen. Maen nhw wedi profi rhyddid gwleidyddol o'r blaen, daearyddol. Maen nhw wedi profi bod mewn gwlad arbennu hunan, lle mae'r arglwydd wedi rhoi gwlad iddyn nhw i fyw mewn rhyddid i fwynhau yr arglwydd. A be maen nhw wedi wneud? Sbwylo'r cyfan. Wedi anwybyddu Duw, wedi mynd ar ôl ei lunod. Felly dyw hwnna ddim yn delio gyda'i calonnau nhw. Ond yn ogystal â hynny, i ni'n gwybod mai nid dyna'r math o Feseia yw Iesu a brenin, oherwydd fod Duw wedi dweud hynny wrthyn nhw yn yr Hen Testament. Petai nhw wedi derbyn yr Hen Testament yn ei gyflawnder, fydden nhw'n gwybod hynny. Fydden nhw'n credu hynny, bydden nhw'n disgwyl hynny. Problem fawr yr Israeliaid a pawb arall oedd eu calonnau tywyll nhw wrth gwrs. A chi'n gwybod, i ni'n gallu syrthio i'r un meddylfryd a nhw, a mae pobl yn gallu yn ein dydd ni. Petai pawb fel fi, bydde byd yn gret, bydde popeth yn iawn. Nid fi yw'r broblem, nhw yw'r broblem. Dyna pam yna gymaint yn ein byd ni sydd yn ymladd ac yn trial brwydro dros heddwch yn ein byd ni. Chos maen nhw'n meddwl, os fydd heddwch yn y byd, bydd popeth yn gret a bydd pawb yn iawn. Wrong. Petai pawb yn ffrindiau yn y byd, bydde dim pechod yno fi, ond mae pechod yno fi. A felly mae problem. Problem y Rhufeiniaid a'n problem ni yw'n calonnau pechadurus ni. A dyna pam mae Iesu wedi dod. Nid mwyn dod ar yw heddwch gwleidyddol. A mae Iesu'n dweud hynny. Nath ei ddweud yn Mathew 10, edrychwch arno fe sy'ch chi moyn, Mathew 10, 34 ymlaen. Peidiwch a meddwl mai i ddwy'n heddwch i'r ddeiar y deithim. Dwi ddim wedi dod mwyn dod â heddwch ar y ddeiar. Ydy hwnna ddigon clir? Nid i ddwy'n heddwch y deithim, ond cleddyf. Oherwydd deithim i rannu dyn yn erbyn ei dad, a merch yn erbyn ei mam, a merch yng nghyfraith yn erbyn ei mam yng nghyfraith, a gelynion rhywun fydd ei deulu ei hun. Nid yw'r sawl sy'n caru tad neu fam yn fwy nam y fi yn deilwng ohono fi, ac nid yw'r sawl sy'n caru mab neu ferch yn fwy nam y fi yn deilwng ohono fi. A'r sawl nad yw'n cymryd ei groes ac yn canlyn ar fy ôl i, nid yw'n deilwng ohono fi. Yr un sy'n ennill ei fywyd a'i cyll bydd e'n colli, a'r un sy'n colli ei fywyd fy mwyn i a'i hennill. Beth mae'n dweud? Oni bai bod e'n frenin ar ein calonnau ni, byddwch chi'n colli eich bywyd. A dyna pam mae wedi dod, i deyrnasu yn ein calonnau ni. A dyw hynny ddim yn golygu bydd heddwch ar y ddeiar i'r gwrthwyneb, mi fydd gelyniaeth. Mi fydd pobl yn troi yn erbyn chi am eich bod chi bellach ddim yn ei roi nhw ar ganol eich calon chi, ond yn hytrach bod chi'n rhoi Iesu yn y canol. Fe sy'n dod gyntaf. Dyna mae'n golygu fyna. Dyw ddim yn llythrenol golygu byddwch chi'n cysau eich teulu. Beth mae'n gweud yw, oherwydd nawr fod Iesu'n frenin yn teyrnasu, bydd hynny'n golygu rai bydd na nawr gelyniaeth. Bydd na rai yn troi yn eich erbyn chi, hyd yn oed o'ch teulu eich hunan, am eich bod chi'n eiddo i'r Iesu. Fel o'n i'n dweud, petai nhw wedi derbyn y proffwydoliaethau yn eu cyflawnder, bydden nhw'n gwybod pwy oedd Iesu. Eseia 53, adnod 4 i 7 i ddechrau, fi'n credu, neu 6, 4 i 6.
Eto, mae'n sôn fan hyn, cofiwch y cyd-destun wrth gwrs am y gwas sydd wedi cael ei anfon gan Dduw i ddod, y broffwydoliaeth yma. Eto, ein dolir ni a gymerodd, a'n gweiledd ni a ddygodd, a ninnau neu gyfri wedi ei glwyfo a'i daro gan Dduw a'i ddarostwn, ond archollwyd ef am ein troseddau ni, a'i ddryllio am ein camweddau ni. Roedd pris ein heddwch ni arno ef, a thrwy ei gleisiau ef y cawsom ni iachad. Rydym ni wedi crwydro fel defaid. Pob un yn troi i'w ffordd ei hun, a rhoes yr arglwydd arno ef ein beiau ni i gyd. Ac yn adnod 10, yr arglwydd a fynnau ei ddryllio a gwneud iddo ddioddef. Pan rhydd ei fywyd yn aberth dros bechod, fe wel ei had, fe estyn ei ddyddiau ac fe lwydda ewyllus yr arglwydd yn ei law ef. A mae'n mynd mlaen i sôn am sut fydd e'n teyrnasu. Chi'n gweld beth sydd wedi digwydd yn Israel yw, maen nhw'n dal gafel ar yr addewidion neis fel, mae brenin yn mynd i ddod i ni. I'n achub ni, gret. Beth dyn nhw ddim wedi dal gafel arno, yn ei darluneb ysbrydol mewn gwirionedd, a byddwn ni'n gweld hynny mewn eiliad, yw pa fath o frenin fydd yr arglwydd Iesu a sut mae e'n ein rhyddhau ni ac o bwy. Byddwn ni'n edrych mwy ar hwnna heno, ond clod i'r arglwydd mae wedi dod i'n rhyddhau ni o afael yr un drwg. I'n rhyddhau ni o'n pechod ni. I'n rhyddhau ni o ganlyniadau neu goblygiadau ein pechod ni. Nawr, oedd yna lot o ymatebion gwahanol yn dod ei Iesu. I ni'n gweld yn troi at Iesu a dweud, wyt ti'n mynd i stopo nawr dy ddisgyblion, cyrrydda dy ddisgyblion. Mae eisiau ti stopo nhw rhag dweud y fath gelwydd. Dyna beth mae'n gweud fan hyn. Maen nhw'n gweud fan hyn. Maen nhw'n cablu yn ôl y Phariseaid wrth gwrs, oherwydd fod nhw'n gweld y bobl y dyrfa yn cydnabod Iesu yn Feseia. Ond wrth gwrs, mae Iesu yn mynd mlaen i ddweud, edrychwch, hyd yn oed os bydden nhw yn cael eu cegau, bydde'r cerrig yn gweiddi, bydde'r cerrig yn datgan. Mae yna rai sydd yn mynd i, ddim hyd yn oed bod eisiau cydnabod brenhiniaeth yr arglwydd. Ond mae'r disgyblion, maen nhw yn cydnabod brenhiniaeth yr arglwydd. Beth mae'r ffaith bod Iesu'n dweud fod y cerrig hyd yn oed yn mynd i ganu os fydden nhw yn tewi? Wel, mae'n dangos i ni yn gyntaf deilyngdod Iesu o fawl, os liciwch chi, ac o gydnabyddiaeth. Ond mae hefyd yn pwyntio nôl at y pwynt cyntaf yna. Pinau maen nhw yn datgan, neu mae'r greadigaeth eu hunan yn mynd i ddatgan, mi fydd datganiad yn dod. Mi fydd cydnabyddiaeth mae Iesu yw y Meseia yn dod yn y fan a'r lle yna. Mae'n dangos mor fawr, mor deilwng yw Iesu o glod ac o fawl. A felly mae gyda chi'r Phariseaid. Mae eisiau cau eu cegau nhw. Maen nhw'n dweud celwydd, nid Iesu yw'r Meseia. Wedyn mae gyda chi rhai o'r dyrfa o leia sydd yn datgan Iesu'n frenin ac yn amlwg, dyn nhw ddim yn gweld y darlun cyfan. A pam I fi'n dweud hynny? Wel, os ych chi'n edrych ar y darn ola o adnod 41 ymlaen, mae Iesu'n cyrraedd Jerusalem a mae e'n wylo drosti. Mae'n wylo drosti. Mae'n newid gael ei ddatgan yn frenin. Pam bod e'n wylo? Wel, oherwydd fod e'n gwybod ei bod nhw'n ddall. A mae'n dweud, pan ddaeth yn agos a gweld y ddinas, wylodd drosti gan ddweud, pe bai tithau y dydd hwn wedi adnabod ffordd tangnefedd. Ond na fe'i cuddiwyd rhag dylygaid. Mae yna ddau air yn cael ei ddefnyddio am wylo yn y Testament Newydd. Mae un yn dod yn enghraifft Ioan 11 ar ôl codi Lazarus yn fyw, i ddisgrifio, chymod bod chi'n shedding y tua math o beth, y math yna o ddarlun. Ond mae'r gair sy'n cael ei ddefnyddio fan hyn yn fwy tebyg I weeping and wailing.
Okay? So bod chi'n galaru yn llwyr, bod chi'n bron yn methu stopo chi na'n rhaid bod chi'n yn cwmpo'n ddarnau mewn dagre. A dyna sut mae Iesu'n ymateb. A mae hwnna'n ddiddorol nag yw e, mae dyna sut mae'n ymateb. Mae Iesu'n gwybod cyn hyn bod nhw'n ddall. Mae nhw'n gwybod mae e'n gwybod bod nhw yn ddall a pam bod ei angen dod mwyn agor llyged y deillion. Ac eto mae e'n galaru. Mae e'n galaru oherwydd hynny, mae nhw'n ddall. A mae e'n caru ei greadigaeth gymaint, mae'n galaru drostyn nhw. Mae'n gwybod pam mae'n mynd i ddod, a mae'n gwybod bod e'n dod mwyn agor ei llyged nhw. Ond ar y pryd, mae'n ymwybodol pa mor drist yw ei bod nhw wedi cael eu dallu gan Satan. Mae'n dangos, does dim elfen o fod Iesu'n yn robotic neu'n oeraidd. Mae e'n torri ei galon dros y bobl yma. Dys i ar draws i'n dyfyniad, gall rai sy'n cael cyfieithiad dynnu'r ffonau mas am funud. The cry was that of a frustrated desire. He had visited the city with a desire to deliver it from the things of destruction, and with the offers of the things of peace. The spiritual blindness of the rulers and the people was such that they did not discern the meaning of the visitation. The result was inevitable. There could be no escape from the destruction. Mae Iesu'n ymwybodol o beth oedd yn dod. Oedd e'n ymwybodol bod e'n mynd i orfod marw mwyn agor llyged pobl. Ac eto, hyd yn oed cyn hynny, wrth weld dallineb Jerusalem, wrth edrych lawr fel petai ar Jerusalem, mae e'n galaru. Mae yna her i ni fan dos e. I ni'n gwybod fod Duw yn dduw sofran sydd yn mynd i agor llyged y rhai mae'n mynd i agor eu llyged nhw. Ond di hwnna ddim yn esgusodi mewn un ffordd y ffaith y dylen ni wrth edrych ar bobl yn eu pechod nhw, yn eu stad colledig nhw, fod yn galaru drostyn nhw. Ein bod ni, yn yr un ffordd, yn sylweddoli maen nhw'n ddall yn eu pechod. Maen nhw'n gaeth i Satan. Dyle hwnna dorri ein calon ni, just fel oedd yn torri calon Iesu. Ond dyle fe hefyd ein prysuro ni i fod eisiau cyflwyno Crist iddyn nhw. Oherwydd i ni'n gwybod, mae gyda ni y neges, mae gyda ni yr arglwydd sydd yn agor ei llyged, sydd yn abl i agor ei llyged, dylwn ni ddweud. Ac yn benodol am Jerusalem wedyn, mae Iesu'n galaru oherwydd bod e'n gwybod yn sgil ei gwrthodiad nhw beth sydd i ddod. So os edrychwch chi nawr, mae Iesu'n dweud oherwydd fod Jerusalem wedi gwrthod Iesu y Mesia, mae'n proffwydo rhywbeth. Adnod 43 a 44. Oherwydd daw arnat ddyddiau pan fydd dy elynion yn codi clawdd yn dy erbyn, ac yn dy amgylchynu ac yn gwasgu arnat o bob tŷ. Fydd ddymchwelant hyd dy seiliau ti ath blant o'th fewn. Ni adawant fain ar fain yno ti, oherwydd dy fod heb adnabod yr amser pan ymwelwyd a thi. Be sydd gyda chi fan hyn proffwydoliaeth arall, fod Iesu yn dweud mae Jerusalem yn mynd i gael ei ddinistrio. Mae'n mynd i gael ei chwalu. Bydd dim un carreg ar ben carreg ar ôl yn diwedd. A mae yna eironi yn beth sydd yn digwydd. Sa'n gwybod os chi'n ymwybodol o'r hanes, ond rhyw 38 mlynedd yn ddiweddarach, dyma Jerusalem yn dymchwel. Ond chi'n gwybod pam nath e ddymchwel? Oherwydd fod pobl Israel wedi penderfynu bod nhw'n fed up gyda'r pobl Rhufain. A bod nhw nawr yn mynd i gymryd materion mewn i dwylo eu hunan a brwydro yn erbyn Jerusalem, Rhufain, mwyn trio ennill rhyddid iddyn nhw eu hunan. Mae'n neges enfawr i ni fan dos e.
Mae Iesu wedi dangos ffordd tangnefedd iddyn nhw. Maen nhw wedi profi y groes a'r atgyfodiad a dechreuadau yr eglwys fore. Maen nhw wedi gweld miloedd ar filoedd yn tyfu i ddod i ddeall mae'r arglwydd wedi sefydlu teyrnas newydd. Falle bod ni wedi cael hwn yn wrong, boys. Dyna ddylen nhw wedi bod yn dweud wrth eu hunan. Falle bod ni wedi camddeall mae nid sôn am Israel ddearol mae e, ond Israel ysbrydol mae e. Falle bod fi angen ailfeddwl pethau fan hyn. Ond na, mae'n amlwg bod yna ddigon o bobl Israel wedi dal gafel a dal ati i feddwl, na, dyma'n problem mawr ni. Ac yn y diwedd, maen nhw wedi mynd yn fed up a wedi penderfynu, newn ni gymryd materion ni'n dwylo ein hunain. A newn ni fynd ati i drial brwydro yn erbyn Rhufain. Maen nhw'n dal gafel ar yr agwedd yma, o na, dyn ni eisiau cael y math o ryddid i ni'n meddwl dyn ni eisiau. Dyn ni angen. Yn lle dal gafel ar y rhyddid sydd wir angen yn ôl Duw. A ffolineb yw e i ddal ati i feddwl mae ein syniad ni o ryddid, neu'n syniad ni o beth yle Duw fod yn darparu ar ein cyfer ni sydd ei angen arno ni. Ffolineb yw hynny. Gweddiwch, os nag ydych chi wedi cyrraedd y lle yna eto, y byddwch chi yn derbyn gras i blygu i'r Meseia sydd yn cael ei amlygu yn un y gair, ond y Meseia sydd ei angen arnoch chi, nid y Meseia i chi eisiau. Mae hwnna'n gallu bod yn ddau beth cwbl wahanol. I ni'n gallu bod yr un mor euog a'r Israeliaid yn derbyn y pethau neis sydd yn cael ei ddweud a pethau hawdd i'w digesto am y Meseia yn yr Hen Testament ac yn y Testament Newydd a gwrthod y darn anodd. Beth ych chi'n neud fyna yw ych chi'n gwadu Iesu yn ei gyflawnder. Dyw e ddim just enghraifft wedi dod mwyn bod yn ffrind i ni. Dyw e ddim just wedi dod mwyn maddau'n pechodau ni. Mae wedi dod i deyrnasu ar ein bywydau ni, yn frenin arnoch chi, a fi. Nes i grybwyll o fe, Mathew 10. Ydyn ni'n deall fod yna elyniaethau yn mynd i ddod yn sgil y ffaith fod Iesu yn teyrnasu yn ein bywydau ni? Ydyn ni yn cymryd ein croes ac yn canlyn ar ei olau mewn gwirionedd? Neu dyn ni jyst yn licio'r syniad yma, mae Iesu wedi dod mwyn neud fi'n ffrind iddo fe. Mae hwnna'n anghyflawn, yn ddarlun anghyflawn o pwy yw Iesu Grist. Mae e'n bopeth neu'n ddim byd. A'r cwestiwn mawr yw, wel ydy e'n bopeth i chi a fi? Ydyn ni'n ildio'n gyfan gwbl i pwy yw'r arglwydd yn ôl gair Duw, yn ei gyflawnder? Ydyn ni wedi gweld y gwir Iesu, nid ein syniadaeth ni, neu'n disgwyliad ni o pwy yw Iesu? Yn ail wedyn, mae gyda ni'r fraint yn dos fel yr Israeliaid, ond mewn ffordd gymaint gwell o blygu glin ac addoli Iesu yn gywir, mewn ffordd cywir. Mae e'n deilwng o fawl ac anrhydedd am y brenin yw e. Ydyn ni yn canu can o fawl i'r arglwydd hynny yw, nid jyst ar ddydd Sul, ond bod ein bywydau ni yn fawl i'r brenin, yn glod i'r brenin. Dylen bod ni'n byw ein bywydau ni gyda'r agwedd yna. Dwi yn ddinesydd teyrnas Dduw, a byddai'n edrych mwy ar hwn heno, yn ddinesydd teyrnas Dduw, a mraint ti yw cael byw i'r brenin. Y brenin sydd yn frenin da, y brenin sydd yn frenin gostyngiedig, ond yn frenin gyfan gwbl ar y mywyd i. Mae modd wrth gwrs i ni adael i bobl o'n cwmpas ni ddylanwadu ar hynny. Yn enwedig os i ni'n meddwl bod nhw yn bwysicach na Iesu. Mae'n bwysig nodi Iesu yn bopeth i ni. Iesu'n dod gyntaf. Cario ein croes a'i ddilyn e. Yn drydydd mae Iesu'n wylo dros rai dall. Mae'n torri calon am y ffaith i bod nhw'n ddall, a hefyd wrth gwrs wrth edrych ar Jerusalem a'i distryw nhw.
un o'n hoff lyfrau fi yw The Soul Winner gan Charles Spurgeon. Sa'n gwybod os chi wedi darllen e. Os ych chi ddim wedi darllen e, a chi'n stryglo i efengylu, byddwn ni'n gweud, ewch a darllen e. The Soul Winner. Enillydd eneidiau. Un o'r pethau mae e'n dweud yn y llyfr yna yw, a winner of souls must first be a weeper of souls. Mwyn I ni ddeall pwysigrwydd ennill eneidiau, mae eisiau ni fod yn deall pa mor werthfawr yw enaid yn barod a bod ni'n galaru dros eneidiau coll. Ac yn ola gweddiwch y byddwn ni yn bobl sydd yn adnabod yr amser. Nath adnod 44 daro fi, mae'n sôn eto am ddymchwel Jerusalem, y seiliau I gyd yn cael ei dymchwel. Ni a dawant fain ar fain yno ti. Pam? Oherwydd dy fod heb adnabod yr amser pan ymwelwyd â thi. Mae'n rhywbeth eitha... Mae hwnna'n rhywbeth I sobri rhywun ag yw e. Heb adnabod yr amser pan ymwelwyd â thi. Oedd mab Duw, y Meseia, o'i blaenau nhw, a nathon nhw ddim adnabod hynny. Ddim adnabod yn yr amser yna pan nathon nhw dderbyn yr ymweliad. A mae yna sawl dyfyniad yn y Beibl at adnabod a derbyn y cynnig pan mae'r arglwydd yn dod yn agos. Meseia 55, ceisiwch yr arglwydd tra gellir ei gael, galwch arno tra mae'n agos. Mae'r arglwydd yn dod ato ni ac yn aml yn dod, chi ddim yn gwybod a ddaw y cyfle yna eto yn yr un ffordd. A felly, os ych chi'n ymwybodol bore yma, bod chi heb droi, a bod chi'n meddwl, dim nawr, fi ddim yn barod eto. Mae eisiau chi fod yn ofalus iawn fyna, achos I ni ddim yn gwybod a ddaw cyfle arall I dderbyn Crist, I ildio i'w arglwyddiaeth a'i frenhiniaeth, I berthyn I bobl Crist. I ni ddim eisiau bod ni'n profi yr un math o farn a Jerusalem, oherwydd bod ni heb adnabod yr amser oedd yr arglwydd wedi ymweld â ni, wedi amlygu ei ogoniant a'i efengil I ni. Felly gwnewch yn fawr o'r cyfle mwyn Crist Iesu'r brenin. Amen.